Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 ta presenta entrevista di dia politico awe y nos ta yama bon bini na miembro di parlamento actual y candidato riba lista di partido MEP, señor Alvin Molina. Señor Molina, bon dia, bon bini. Bon dia, Mr. Aldrich. Masha danki pa ricibi mi aki na studio awe. Y un blessed day pa Aruba. Masha bon, danki pa ta cu nos tambe awe den entrevista di dia. Pa comunidad conoce bo miho y conoce puntonan cu bo ta para pe pa asina bo por haya voto y confiansa di votadornan pasobra ta, ta un hecho cu pueblo ta vota pa miembronan di parlamento, candidatonan pa bira miembro di parlamento. Na primer lugar, eh, bo ta bini di un di sector di policial. Conta nos un poco di con a bai cu bo periodo como miembro di parlamento y durante añanan cu a pasa aki pa bo tabata den Staten pa partido MEP y na kico e ser ex un ex polis a yuda bo den bo trabou? Yes, ami ta kere como un pais semper bo mester busca maneranan pa progresa, pa e pais bira miho. Anto un gobierno, un gobernacion tin e obligacion pa percura cu ta facilita e mehoracion ey, ta pa yuda pa e mehoracion ey por tuma luga. Y E por bai riba diferente tópiko, e por bai over di ekonomia, over di enseñansa, over di salud públiko. I ya, manera bo ta bisa, ami ta bin di e mundo di polis, mi tin 25 aña kaba den kuerpo polisial. Anto outomátikamente un di e tópikonan ku mi ta enfoká riba dje ta e siguridat na Aruba. Ku ta, ya, den mi eksperensia komo polis e ta hopi mas ku solamente hustisia. Seguridad ta algo hopi importante pa nos ku ta biba na Aruba, pa nos por ta den nos kas trankil, si tin miedo ku un hende ta kibra bin den nos kas, pa nos ta riba kaya trankil. I e ta hopi importante pa nos ekonomia tambe, paso esei ta e number, e motibu number un dikon turistanan ta skohe nèt Aruba pa komo nan destinashon pa pa vakansi, pasobra playa tin hopi kaminda, solo tin hopi kaminda, pero e siguridat ta un di e kosnan ku ta hasi Aruba úniko. I pa nos sòrg, pa nos salbaguardiá e siguridat ei, nos mester invertí di di vários banda. Of course den hustisia, den nos aparato polisial, otro instansianan ku tin di haber ku hustisia, Pero vooral tambe manera mi ta bisa den e trinity di di seguridad cu ta husticia, cu ta enseñansa y cu ta e situacion social cu tin na Aruba. Si bo inverti den e tres ney, ami ta kere cu e automatisch e seguridad di un pais ta bira miho. Ja. Awor aki laga mi papiando di e tema di seguridad, seguridad riba caminda tambe ta un hecho nos tin lamentablemente un persona ku a fayesé den fin di siman koriendo un step elektróniko i nèt promé ku bo persona drenta studio nos tabata ku notisia kaminda presidente di Vereniging Rijscholen ta bisa leinan di tráfiko di Aruba ta antikuá. Kiko abo por bo persona awo riba lista di mep Ok, na promé, kiko a hasi pa yuda leinan di tráfiko den e último añanan i kiko e plan ta pa awó pa mehorá i modernisá nos leinan? Wel, um, seguridat den tráfiko tin uh, vários aspekto eigenlijk. Uh, lei ta un, ehekushon di e lei ta un otro, um, infrastruktura, dus bijvoorbeeld sleeping police, bijvoorbeeld rotondes, um, ta un otro. Pero e esun mas importante ku ami ta mira ta e komportashon di nos tur riba e kareteranan di di Aruba. Ami mes a entregá dos moshon pa ku esei, pasobra nos tin un fenomeno relativamente nobo na Aruba ku ta e e dubbele banennan ku nos tin awor riba Green Corridor, Sasaki ta tei kaba, Wativos Boulevard, nos tin e rotondesnan tambe ku ta relativamente nobo. Anto bo ta mira ku e no ta 100% duidelijk ainda kon pa hasi uso di dje. Bo ta handi haña hendenan ku ainda ta kore e banda robes, links rijden riba kaminda, mientras esei pa lei, dus e lei ta in place kaba ku eigenlijk bo mester kore uiterst recht. E rei, e lei ta in place kaba ku bo no mag di haal in rechts. E lei ta in place tambe kon pa hasi uso di e e rotonde, Pero e no a drenta ainda komo un kustumber den pueblo kon pa hasié. Dus den e kaso aki bo ta wak ku e lei ta in place, e infrastruktura ta in place, pero e komportashon no ta in place ainda, ku por kousa hopi peliger, ta kousando hopi peliger riba kaya. Dus lokual ama PDP ta bin ku un un programa di konsientashon. Mi sa ku Thomas Ruiz um, entre otro ta hasiendo esei kaba, pero di banda di gobierno nan bin ku un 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 kampaña di konsientashon kon pa hasi uso di e e e e vierbaanswegen i i i e rotondenan en spesial. Kua um, kon ta bisa um, e e e kon bo ta um, zorg pa e hendenan mantené nan mes na lei, esei ta un tarea grandi outomátisch pa kuerpo polisial. Dus nan mester invertí tambe den e kontrolesnan, tambe den e, um, e, e konsientashon un biaha mas i zorg pa e hendenan por wanta nan mes na lei. Ami personalmente no ta haña ku ta e momento ainda pa parti boet pa e dos tópikonan aki spesífiko, pasobra esei lo no ta na su lugá. Bon, promé ku bo yega na parti but, bo mester zòrg promé ku e hendenan ta na altura kiko e leinan ta, kiko ta wòrdu verwagt di nan komo esnan ku ta hasi uso di kareteranan, duna nan un, yam'é un grace period mes, ku unda bo ta duna warnings, anto uiteindelijk si ainda hendenan no ta kumpli ku e lei, E ora bo por yega na, na duna but. Ja. Siguiente pregunta, mi lo trata di bai den diferente tópiko. San Nicolas mi a wak ku a hunga un ròl importante pa bo durante di bo añanan den parlamento i awor aki bo ta na San Nicolas un biaha mas. Kiko ta bo vishon pa San Nicolas? Kua ta e kosnan ku bo ta bisa falta i ku bo ke deseá di informá komunidat ku ta bo punto di bistanan p'e siguiente periodo di gobernashon? Korekto, Mister Aldrich. Un bia mas ya tin diferente tópiko komo ku e gobièrnu i anos komo parlamento por enfoká riba dje. Hopi biaha tin di algu di haber riba bo bo pasado, riba bo eksperensia, bo konosementu. Ta kua tópiko bo ta focus riba dje? E por ta ekonomia, enseñansa, salud públiko, pensionadonan enzovoort. Lokual ama skohe pa enfoká riba dje ta un un area, un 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 area basta grandi di Aruba. Den e kaso aki e area di San Nicolas y besendario, pasobra ya nos sa kon San Nicolas tabata ta antes, e tabata un sentro ekonómiko di Aruba, un sentro kultural, unda e bida sosial tabata masha bon, moveshon di hende, pero fe tempu ku e refineria a sera bo ta mira kon el a bai atras. I ta un lástima, souiso ta un lástima pa e esnan ku ta biba pariba di brug ku e no tin nada mas di hasi, no tabata tin nada mas di hasi na San Nicolas, pero e ta un lástima tambe pa ful Aruba pasobra e potenshal ku San Nicolas i besindario tin pa ku kontribuí na Aruba ekonómikamente, kua kultura, kua bida sosial ta enorme, ta hopi grandi. Pero pa nos por yega bek na unda nos ta antes of hasta miho, e ta rekerí sigur un un inversion di banda di di gobierno. Bo ta di akuerdo ku Secrets Hotel a bini definitivamente na Baby Beach? Wel, pa pa mi por yega na e Secrets Hotel, laat mi bisa promé ku bo ta mira ku tin e speransa, tin konfiansa pa hendenan invertí bèk den San Nicolas. Pasobra pa bo trese e moveshon bèk na San Nicolas, bo mester tin evento, bo mester tin establisimentu, bo mester tin negoshi. E úniko problema ta ku si bo tin solamente negoshinan relativamente chikito, e e chèns pa nan por survive, e chèns pa nan por ta sostenibel no ta muchu grandi. Esei bo ta mira tambe ku negoshinan ta bin, negoshinan ta bai, nan no ta make it. Pero pa bo por make it, pa e negoshi chikitonan por haña un chèns to survive, bo mester di proyektonan relativamente mas grandi. Meso riba nivo, macro nivo, anto e Hotel Secrets ku Aldrich ta menshoná ta un di nan. Mi tin ku bisa si ku pa mi i hopi hende mas ta mira ku un hotel op zich no mester ta un logro pa kualkier area. Den e kaso aki un hotel all inclusive souiso per definisi no mester ta un logro pa e area. Pa e hotel aki ku ta bin, esei a wòrdu establesé vários añas pasá kaba ku ta bin, pa e hotel aki ku ta un hotel all inclusive ku ta e promé hotel di e magnitut grandi aki na pariba di brug, ohalá e último hotel di e magnitut grandi aki. Pa e hotel aki por ta un éksito di bèrdat pa Aruba, un éksito di bèrdat pa San Nicolas. E ta rekerí un atenshon speshal. Un pa un hotel mi por imaginá, foral si ta un hotel ku e e doñonan ta no ta di Aruba, pa nan e meta primordial pa bin ku un hotel na Aruba ta pa hasi negoshi, ta pa komersio, pa bin ku un ganashi pa e kompania i nan stakeholders. Dus si pa nan E ta hasi diferensia di unda nan ta bin ku trahadó, porvorbel. Si nan mester buska mil trahadó djafó pa bin traha den hotel, ta bon. Si nan ta un hotel all inclusive i e guestnan keda den e hotel, ta bon. Pero pa e bira un éksito di bèrdat pa San Nicolas, nos mester hasi esei diferente. Nos no por obligá nan, pero ami ta kere komo gobièrnu, komo parlamento, e ta nos obligashon sí pa nos aserká E doñonan di hotel acerca e gerente di hotel y puntra nan, Ey, kico nos por haci hunto pa e hotel aki, proyecto grandi aki di berdad por bira un exito pa e e environment? Anto, mi tin cu bisa, te ainda Tin alrededor di un 500 trahadó ku a solisitá kaba ma komprendé mayoria ta di San Nicolas. Juist, juist. Anto p'esei mes mi tin ku bisa ku e e e oido ku e e gerente di hotel, e doñonan di hotel ta duna na nos petishonnan ta masha bunita mes. Nos a pidi pa ma hasi un job fair pa mas tantu hende lokal por haña trabou den Secrets, preferibelmente asta hendenan di pariba di brug ku awo ta trahando pa te na otro banda di Aruba. E ta zona, e ta zona leu, pe, of e no ta leu, pero si bo wak kiko e consecuencia ta pa hendenan ku ta biba na San Nicolas i mester traha na, na otro banda di hotel, e ta mas ku sinku shen florin na transporte, gasolin, transporte publico, ku nan ta gasta pa luna. Hopi ta yega kas anochi. Ja. Oranan largo ku bo ta spend den trafiko, orasnan i plaka ku bo por inverti bek den bo famia, den bo hogar, den bo salud, enzovoort. Ku awor nan por spar. I Bert Maria bo ta bisa 500 hende nei a a solisitá na Secrets. Promé ku nan a pidi un permiso di hende djafó, ya 500 hende solisitá. Esei ta un bon notisia. I asta nan ta bisa mes, e HR director a ultimamente ultimo a a informá mi ku nan meta ta pa buska yun hende djafó. Esei ta un challenge pasobra e e hendenan pa traha den e sector hotelero ta un challenge, tin tin un scarsedad den esei. E bedoeling no ta pa ranca e hendenan for di otro hotelnan anto e ora nan mester busca hende djafó. Dus locual nos a pidi Hotel Secrets ta pa hasta hendenan, Foral hendenan un biaha mas ku ta biba pariba di brug, ku kisas falta algu ainda pa por traha den e sektor hotelero, un cursus, un opleiding, haña un sierto eksperensia, un sierto konosimentu pa yuda nan pa haña e e eksperensia ei, haña e konosimentu ei, pa nan tambe por kuminsá traha den hotel. I atrobe nos a tuma e inisiativa, minister di di labor a a pidi DPL, Enseñansa pa Empleo, pa nan tambe ta den e e e e task force aki pa zorg pa hendenan ku kier traha pero net falta algo ainda pa nan tambe por haña un oportunidat. Anto asina No, daarbij, daarbij. Asina tin varios otro tópikonan banda di labor, dus banda di krea kupo di trabou, ku un hotel di e magnitut aki por yuda kuné pa e desaroyo di e distrito San Nicolas. Ja. Algun dia pasá nos a tende un polítiko bisa ku ya ku no ta di boso partido, refineria nos tin ku ya pone un paro p'e. Bo tambe ta kere den Sunset e idea di un refinery, di un refineria na San Nicolas si bai over na algu otro pa e área aki apesar ku a purba ku Eagle LNG i nos ta komprende di varios inisiativa ainda andando. Kiko mester sosodé? Honestamente, Mister Aldrich, ami no sa ki pa kere pa ku e e tereno di RDA ei for di elekshon pasá kaba. Ya, nos ta wak e historia di e tereno di RDA ei, anto ya nos tur por rekonosé ku tin potenshal den kualke direkshon pa ku e tereno ei. Ta un tereno masha grandi mes. Hopi kontaminá si un parti. Hopi kontamina, kontaminá, e tin su retonan, e e sanering lo kosta hopi plaka, dus esei ta trese un limitashon tambe pa lokual ta posibel einan. E repurposing di e tereno ei ya ta un topiko pa hopi aña tambe kaba, si algo otro ku un refineria, pero di mi banda. Ami lo no bisa ku refineria no ta e kos. Dus nos no por bisa ku e repurposing pa algo otro ku refineria la ta lokual mester pasa. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra no tin nada otro fiho ainda riba mesa. No tin nada otro ainda. Osea tin yen idea, tin yen kompanianan lokal, internashonal ku a trese idea, pero te ainda yun di nan no a pone e prome piedra, mi bisa asina. Ja. Anto, dus ta tin yen MOU a wordo firma, fiestanan a wordo organisa pa cu e firmamento di MOU, pero niun prome piedra no a wordo poni, inclusief pa Eagle, Eagle LNG. Dus te e momento ey, ami lo bisa ey, algo mester bin, pero kik e ta, pa mi, mi ta kere ta hasi mucho diferencia. Tanten cu e ta algo exitoso pa Aruba, algo exitoso pa pa San Nicolas, anto algo cu e area cu ta rondom di e area e e e tereno di RDA ey por sinti nan mes cu ya, nos ta sinti nos mes comodo pa cu esaki. Ja. Locual cu tin awo ta a pile of rusty iron, esey sowieso no por keda asina. Dus desmantelacion mester bin sowieso pasobra si un refineria bin mes e no por ta mane Ja. e tabata antes mas. Pero Algo mester bin y mester bin pronto. Mi a ripara cu bo ta un miembro di parlamento cu no tin miedo pa critica bo mes partido. E ta parti di bo karakter? Mi karakter sowieso, pasobra mi ta kere den e bintisinco aña den cuerpo policial mi ta tin e mesun houding aki. Anto e no ta paso mi no ta kere den cuerpo policial, e no ta paso mi no ta kere den mi partido. Ami scoge juist pa e partido aki pasobra mi ta kere den e leadership, mi ta kere den nan vision y mi ta kere, asei mi ta un peticion specific na nos lider di partido, cu nan lo duna mi e oportunidad pa mi eherce mi trabou y pa nan duna mi e sosten pa mi eherce mi trabou. Criticando mi mesun gobierno, ami ta kere esei ta mi trabou. Mi ta kere cu pueblo merece pa ami como nan representante ta critico pa cu e gobernacion. Como parlamentario esei ta locual bo tin cu haci. Pueblo ta paga bo pa esei, anto esei mi a bin pa haci. No tur ora esei ta cay den bon tera, pero mi ta purba di hacié na un manera constructivo. Eigenlijk door di yuda Gobernantenan, ministernan, pa nan por hasi nan trabou mas mihó posibel. Den e kaso aki pa ku San Nicolas tambe bèrdat, ma mi tabata basta kritis pa ku nan. Anto, ya, m'a bisa kaba si mi haña e oportunidat pa drenta parlamento bèk, mi lo sigui riba e rumbo ei. Pasobra mi tin ku bisa tambe ku e oido ku mi ta hañando di ministernan ta ta bon i tin vários proyekto riba mesa ku, ya, ainda falta pa bira realidat. No oyentenan nos ta kombersando ku miembro di parlamento señor Alvin Molina i kandidato pa partido mep, kandidato number dies ariba e lista i awe nos ta bai hasié tambe algun pregunta di komunidat. E promé pregunta ku a drenta ta promé ku señor Molina a yega studio. E ta bisa lo siguiente, Alder bon dia, ora ku mener Molina yega puntr'é dikon no ta subi kastigo pa hendenan ku ta hit and run. Parlamento mester por hasi algo. Hisa e ley pa hendenan ku ta komete hit and run. Bo pre, bo kontesta. Ja. Um, ta, nos ta bai pa, pa tráfiko enan, anto um, ja, atrobe nos ta bai pa um, e lei, e um, mantenshon di e lei i um, e, e komportashon di e hendenan den tráfiko. Um, un straf Tin diferente motibu. Un straf, un di nan ta pa... Um, El a bira un problema grandi na Aruba, hete ron. E ta. Ja. E ta un Ja, problema. nos un morto. Di. Ja. E, e, e straf ta un, uh, un di motibunan di, di, di straf, un hende ku a komete algo kontra lei, ta, um, um, kon ta bisa, um, zorg pa otro hende, dus duna un señal na otro hende, prevenshon, pa otro hende no kometé e mesun akto ei. Ja. Un otro ta um, vergelding. Dus ku nan ta bisa, bo ta, e ta echt mester wordo eksperensiá komo un straf. E nan bo ta papia over di e hoogte di e straf tambe. Den e kaso di hit and run, ami mes ta di opinion ku e hisa e straf per, no per se mester ta un preventie ku e e e akto ta sosodé atrobe. Ami ta kere ku e e e grijpkans, dus e kans ku bo ta kometé un akto asina anto get away with it, esei mi ta kere ta algo hopi importante pa evitá. ku e tipo di aktonan aki sosodé atrobe. Dus ora bo kometé un akto di hit and run, eigenlijk bo ta sigur kaba ku bo ta bai wòrdu gará. Anto esei ta un trabou ku kuerpo polisial lo mester ehekutá. Dus e lei, e straf, mi no sa fei kabes kon haltu e straf ta, pero pa hisa e straf di hit and run, mi no ta sigur ku esei lo kondusí na un tráfiko mas sigur. Ja, tin hopi hende ku ta promé ku e programa aki mes, tin hopi oyente ku ya a vociferá esei ku ta e úniko manera pa motibu di tanto kaso ku a tuma lugar kaba na Aruba riba e materia. Pero esei ta un otro programa, esei ta un otro. Nos ta bai un otro punto, mi a haya bo flyer ku a wòrdu mandá i riba bo puntonan di di prioridat mi ta mira agrikultura i seguridat di kuminda. Kiko ta bo pensamentu riba esaki? Wel, eigenlijk, eh, Mr. Aldrich, ami mi mes no ta bin di un mundo di agricultura mes. Eh, mi no sa mucho di plantacion, mi no tawata sa mucho di plantacion. Con m'a yega na dje eigenlijk ta door cu eh, mi tata buscando maneranan un pa diversifica nos economia. Dus eh, nos den pandemia nos a ripara con vulnerabel nos ta ora eh, e unico pilar economico cu nos tin ta cay den otro. I mi ta buskando tambe manera kon nos por desaroyá bèk e área di di San Nicolas i besendario. Lokual nos ta mira ku ta den den e área aki di San Nicolas i besendario tin hopi tereno available, tereno huurgrond pa ku agrikultura, pa ku e sektor primario ku eigenlijk no ta wòrdu huzá ainda. Anto asina m'a m'a kai ariba agrikultura, anto m'a bai buska pa haña sa, m'a siña kiko ta e posibilidatnan pa agrikultura I nan ta grandi, nan ta hopi. Un kos ku nos por logra ku e si nos desaroyá agrikultura komo e siguiente pilar ekonómiko ta bèrdat e food security. Dus nos ku nos por perkurá ku nos ta haña un kuminda di mihó kalidat pasobra te ainda mayoria di e kuminda ku nos tin na Aruba ta wòrdu importá. No solamente esei ta karo, pero nos ta sigur tambe ku e e e kuminda ku nos ta importá no ta e esun mihó kalidat ku tin. Bon kalidat, pero no e mihó kalidat. Pasobra e mihó kalidat ta keda na unda e ta wòrdu produsí. Dus nos por zòrg pa nos tin e mihó kalidat di kuminda aki na Aruba. Nos por perkurá pa e ta mihó preis posibel. Si nos mes produci akinan, pasobra nos por baha yen sorto di gastonan na e produccion, importacion di e cuminda y nos por percura tambe pa e miyones y miyones di florin cu cada aña ta bay pafo di Aruba, keda na Aruba. Dus esey ta un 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 oportunidad hopi grandi cu nos tin eigenlijk pa si nos desaroya agricultura na Aruba, no solamente na un na un manera tradicional cu nos conoce caba, pero na un manera industrial. Ok. Nos ta bai pa e siguiente pregunta di oyente. Aldrich, bon dia. Mayoria di solicitante na e hotel nobo lo bai crea vacatura na e hotelnan na Palm Beach y Noord, unda no tin espacio casi pa traha cas pa nan mas. Kiko ta opinion di señor Molina? Korekto, esei nos mester evitá di tur sort di manera. Un, dor di limitá e hotelnan ku ta bin, ku mas kambernan ku ta bin, nos mester limitá esei kompleto pasobra. Bo ta di akuerdo ku no more hotels? No more hotels, 100% di akuerdo. I wat mij betreft no more hotels na na San Nicolas tampoko. Pasobra un di e motibunan ta en bèrdat e e hendenan èkstra ku bo mester buska djafó. E Pasobra esei ta bai tin preshon riba e kasnan ku ta disponibel pa nos hendenan lokal mes, e ta bai tin preshon riba nos sistema di enseñansa, si riba nos salubridat públiko, enzovoort, enzovoort. Dus nos kon ku sea nos mester buska manera pa limitá e èkstra hendenan ku ta bin djafó. Esunnan ku tei kaba nos tin ku buska manera pasobra ya nan ta trahando kaba, nan ta kontribuyendo kaba, tenminste si nan ta kontribuyendo kaba na nos ekonomia. Esunnan ku ku ta ilegal mester buska manera kon nan por bira mas kontribuyente na nos ekonomia, pero so p'esei mi a bisa tambe pa ku Hotel Secrets nos no mester solamente buska hendenan di San Nicolas di pariba di brug ku ta traha pabou pa nan bin pariba bek, pero tambe mester buska maneranan ku hende ku ainda no tin un trabou kon nan por haña un trabou den e kaso aki na Hotel Secrets. Dus dor di duna nan un training, un kurso, whatever ku ta nesesario pa nan por haña un trabou na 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 Hotel Secrets y no busca nan for di otro hotelnan. Ja. Nos falta seis minuut pa e programa, nos tin algun minuut ainda y mi ta bai haci un pregunta pa e generacion nobo. Gen Z nan ta yama nan y bo tin millennials y late millennials. Nan pensamentonan ta cu nan ta desea un pais wordo maneha entre otro riba un nivel di integridad hopi halto y cu nan recursonan na Aruba por ehempel ta limita y mester wordo bon maneha. Por ehempel den sostenibilidad, medio ambiente y naturalesa nan ta hopi sensitivo y nan ta para pa innovacion pero no a costo di e pais tampoco. Kico bo ke bisa e votadornan hoben ey abo como un miembro di parlamento pa partido mep disponibel awor, candidato number dies cu ta un puesto hopi halto pa e siguiente eleccion? Ya, no solamente como miembro di parlamento pero Mirando mi background tambe como polis, integridad ta sumamente halto. Anto integridad ke men di ku bo mester hasi lo korekto. Esei ta konta unda ku bo ta den bida, pero e ta konta vooral tambe den gobernashon, e ta konta vooral tambe den parlamento, unda bo ta representá bo pueblo. Dus bo pueblo mester por dependé riba bo ku bo ta hasi lo korekto pa nan bienestar. Esei bo no mester no tin mucho marge den esei kon leu bo por bai pa aseptá aktonan ku no ta íntegro. Anto p'esei bo ta wak tambe ku e gobernashon aktual ta aktua ora tin kasonan ku no ta íntegro. Lástimamente unda hende tin traha ta traha aktonan no íntegro por sosodé. Bo mester evitá esei di tur sort di manera, anto ora e sosodé tòg, bo mester aktua rigorosamente. Esei ta konta pa gobernashon, e ta konta den polis, pasobra enan tambe lastimamente kosnan ta sosodé ku no ta bon, pero bo mester aktua ora eseinan sosodé. Pa ku naturalesa, miembro, medio ambiente, ya, nos tin ku protehá esei kuesto a kuesto, pero no solamente dor di frena desaroyonan ekonómiko, pero daadwerkelijk perkurá pa nos naturalesa ku nos ta tin antes bin bèk tambe. Nos ta mira ku hopi species endémiko ta desparesiendo. Nos trupial, nos prikichi, shoko. Dus nos mester no solamente protehá nan dor di evitá mas desaroyo ekonómiko, pero nos mester bin ku un sistema tambe ku nan bin bèk. Bin ku un breeding program pa nan por bin bèk. Regenerá, ya. Pa regenerá lokual nos ta tin. I nos mester zòrg pa e boanan, por ehèmpel, ku ta tin, pa nan disparsé. Tin programanan internashonal den otro paisnan Karibe, Karibe ku a a a tabata eksitoso Pa cu pa e get rid di e boanan cu no ta di Aruba. Ja. Nos tin un pregunta cu a bin specifico pa cu San Nicolas. Nos tin tres minuut ainda. Señor Cruz, añasnan DOW a plania un caretera grandi di San Nicolas cu ta conecta cu Fort Heuvelstraat rechtsaf. Awe ta linksaf y ta sali riba The Avenue of Tenth Avenue den Seru Colorado, pariba di e sentro di kuido pa adiktonan. Te hasta Seitar a tira kabelnan grandi entre e parti aki ku lo yuda pa ku hotel e hotel nobo. Bo ta na altura di e desaroyo aki infrastruktura den Seru Colorado? Sí, ta papia di un un kaminda nobo, un highway nobo Ta ta hasta papia pa hasi e highway e door di e, e terreno di RDA. Ja, kua ta e, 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 e uitkomst mas miho, mas sostenibel? Ja, esei mi no a tende ainda kiko ta bai ta e plan final. Esei ta e professionalnan mester bin ku un plan, trese den seka gobierno, trese den parlamento pa wak kua di nan ta bai wòrdu ehekutá. Lokual ta duidelijk si, ta ku mester bin ku algo mas mihó, un un verkeersader ku lo por wanta tur e tráfiko èkstra ku ta bai bin pa ku Colony. Esei Ja. mester bin. Nan ta manda bo un par di thumbs up aki tokante breeding program ku nan ta di akuerdo ku bo. Si nan Sigur ta ku bai si. un komplimento. Masha danki, masha danki. Nos tin e último minuut, un minuut i mei. Mi ta laga bo ku bo palabranan pa e pueblo di Aruba votadó. E ta bo promé programa, mi no sa si nos ta bai tin bo dos biaha, pero mi ta kere nos ta asina druk ku tur otro kandidato. Yeah. Señor Molina, bo último palabranan. Mi ambishon pa San Nicolas ta hopi grandi ora mi drenta parlamento. Ami kier a bin ku un, un city planner, un urban designer, un, un, un stedenbouwkundige pa ful e área di San Nicolas. Mi tata tin bon kombersashonnan ku SNBA tambe pa ku esaki. Pero drentando parlamento mi a mira ku por ta e ambishon ei ta muchu grandi pa kuminsá kuné. Lokual nos tin ku buska si ta un par di impuls grandi pa pa por generá e e e moveshon di hende na San Nicolas. Algun a wordo menshoná kaba ta e hotel pa e bira un logro di bèrdat, e Carnaval Village pa kaba ku esei na un manera ku e por bira e venue. Importante principal pa Aruba mes y e area di e Main Street ey cu tur hende ta mira ta un problema masha grandi mes y cu una bes un biaha mas tin e potencial pa bira un area pa full comunidad y pa comercio por biba bek na San Nicolas. Bo ta kere red light mester wordo hala na un otro area pa e Main Street? Tin varios variacion pa cu esey. Haci un red light area completo. Tin un variacion tambe pa saca e red light area for di e Main Street di San Nicolas. Y tin hasta un variacion pa laga esey red light, anto pone e Main Street di San Nicolas na un otro caminda. Cual di nan e mester ta, ma a entrega un mocion pa cu esey tambe, pa bin cu un comision profesional na unda tur e stakeholdersnan, inclusief e comerciantenan di San Nicolas, inclusief e habitantenan di San Nicolas, inclusief un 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 city planner, inclusief un mediator tambe, pa bin cu un plan fiho unda tur hende por ta conform cu e resultado eventualmente. Danki señor Alvin Molina pa tabata cu nos awe, candidato number 10 ariba e lista geel di partido mep den entrevista di dia pa awe. Tur cos bon y exito. Masha danki Mister Aldrich y masha danki na bo oyentenan pa scucha mi awe. Tabata nos entrevista di dia politico pa awe.